IPFT jot je unnoyon mulok khlaimani bagwi chwng kendro sorkar no hambai jano. 4 bosor BJP IPFT jot je Tripura rajyo unnoyon mulok khlaimani bagwi chwng bari bari khe hambai jano. BJP IPFT jot long live. BJP IPFT jot long live. O takhuro bukhuro BJP IPFT jot je bo unnoyon mulok khlaimani bagwi chwng belai belai khe hambai jano. Narendra Modi no jebabo Tripura rajyo unnoyon mulok khlaimani bagwi chwng belai belai khe hambai jano. BJP IPFT jot long live. Doctor Manik Saha no chwng belai belai khe hambai jano. Loge dole dole phai je. O takhuro bukhuro BJP IPFT jot ni loge dole dole phai je. Bura bata, bidoba bata no jeba 1000 no 2000 khlai rwmani bagwi chwng rajyo long live. 4.5 bosor jeba unnoyon mulok khlaimani bagwi chwng Doctor Manik Saha no je belai belai khe hambai jano. Biplab Deb no chwng belai belai khe hambai jano. Jisu Debbarma no chwng belai belai khe hambai jano. Jisu Debbarma no chwng belai belai khe hambai jano. BJP IPFT jot Tripura rajyo unnoyon mulok khlaimani bagwi chwng belai belai khe hambai jano. O takhuro bukhuro BJP IPFT jot ni loge dole dole phai je. O takhuro bukhuro BJP IPFT jot ni loge dole dole. Prem Kumar Reang long live. 4.5 bosor BJP IPFT jot sara Tripura no unnoyon mulok khlaimani bagwi chwng belai belai khe hambai jano. BJP IPFT jot long live. Bura bata randi bata 1000 no 2000 khlai rwmani bagwi chwng rajyo sorkar no belai belai khe hambai jano. BJP IPFT jot no chwng bura bata randi bata no 1000 no 2000 khlai rwmani bagwi chwng belai belai khe hambai jano. BJP IPFT jot long live. O takhuro bukhuro IPFT BJP jot ni loge dole dole phai je. Jebo kakhoro thang ya khe chwng BJP IPFT amlo rwlai khlai ye chwng kakhoro rwla, chwng borok ni bagwi samung tangwi thangnai. Je bwskango bo chwng omo hai khe samung tangwi thangnai. Je norok nugwi tongo, je aswk din, aswk bosor bosor, 25 bosor, 30 bosor, 35 bosor, kintu sason khlai thaka, CPM tei Congress sason khlai thaka, kintu chini borok rok nok huk manani bagwi kwbangma misil misil, CPM ni misil o, Congress ni misil o himwi tongo. Phiya ba, chini o sorkar phaimani yagulo no meeting misil himwi nangya, chwng oro Congress, CPM, omo hai himwi ya, joto no nok rwkha, joto no chwng o jaga PMAY ni nok rwkha. Kintu agi je somoyo nukmani kaisa ponchayat o tinta theke charta nok phaio, tabuk kaisa kaisa ponchayat o bai ang pore pore 100 200 to nok phaio. Chwng o jaga jodi borok ni sato samung tang tong. Joto no khulumbai khe, sanja kaham, tini belai no sal kaham. Tamoni hwnba tini chini ama Durga, tini Mahalaya, tei chini BJP ni founder, bini bo achaimani din, tini belai no sal kaham. Puila no tini ni o pandani sabhapati tei phai manjak phainai Youth IPFT ni president tei phai manjak phainai o district ni Janajati Morcha ni president tei Rajesh Babu tei phai manjak phainai IPFT tei BJP joto ani karyakarta rok tei khnai tongnai tei bazar hati khainai tei phalnai borok no bo o sal kaham ni dino ani kha kuphur ni hamjakmung yapharwi ang kok kisa sanai khajani takhuk tei bukhuk song. Tini no panda hwnkhe chini sorkar no hambai yapharmani rally. Tamoni hambai yapharnai? Chini sorkar tamo tamo khaikha? Chini sorkar kwrwi borok ni bagwi tma tma samung khaikha? O sorkar 4 kwrwi borok rokni bagwi khaimani, mono twi ye tini hambai yapharmani rally tini songchajak kha. Khajani takhuk tei bukhuk song, 25 bosoro CPM rok je jinis khaimaiya, chini sorkar 4 bosoro khai phunukha. Chwng sabka saath, sabka vikas, sabka biswas hwnwi je nok manmani,